Croeso mawr I taro gyda Nia. Wel, heddi fi'n mynd I wneud darlleniad yr wythnos sy'n dechrau y 4 o Tachwedd. A mae fe'n mynd I redeg trwyddo sbwr 10 o Tachwedd, okay? So, wythnos ola mis Tachwedd, beth sydd gyda'r ysbrydion I weid wrthoch chi am wythnos ola Tachwedd. So, ni'n mynd I edrych ar egni'r wythnos, ni'n mynd I edrych ar sialens yr wythnos, a ni'n mynd I gael neges fech wrth ysbryd I jyst rhoi gair o gyngor I ni ar diwedd y ddarlleniad. So heddi fi'n defnyddio deck Wandering Star. Mae'r deck yn lyflu, fi'n dwlu ar y deck yma. So ysbryd, allwn ni please cael egni'r wythnos. Yr wythnos sy'n dechrau 4 o Tachwedd 2025, please. Beth yw egni wythnos ola Tachwedd? Un grŵp lyflu ni fan hyn ar YouTube heddi, please. A waw, mae'r awdwres. Okay. Wel, mae hon yn fenyw sy'n dod ag egni pob brenhines yn yr deck taro mewn I un person, okay? So mae'n dod â clirdeb, mae'n dod â emosiwn, mae'n berson lyflu, mae'n dod â digonedd o bopeth, okay? Mae hefyd gallu siarad am cael babi genedigaeth, okay? So gallai fod hwn yn genedigaeth babi. Rwy'n yn eich tulu chi felly yn cael babi wythnos yma. Neu gallai fe fod yn genedigaeth o prosiect newydd, neu swydd newydd, neu rhywbeth newydd sy'n dod mewn I fod. Okay? So dyna'r egni'r am yr awdwres, a mae hon yn fenyw sy'n gwybod beth mae moyn. Mae'n gwybod, popeth, mae'n glir yn popeth mae moyn. Okay? So mae egni'r wythnos yma yn gret I chi. Okay? Diolch ysbryd. A mae'n nod yn oeth os un. So, sori am ne. Mae'n lais I di mynd, ti'n mynd bach yn wael wythnos yma, okay? Okay, allwn ni please ysbryd cael sialens yr wythnos. Bydd yw sialens yr wythnos sy'n dechrau'r 4 o Tachwedd, please. Sialens yr wythnos. Okay, a sialens yr wythnos yw y 3 o gleddyf, okay? Mae'r 3 o gleddyf yn gyrden torcalon, okay? So falle wythnos yma, chi'n mynd I dorri'ch calon dros rhywbeth, okay? Falle bod chi'n colli rhywbeth yn eich bywyd, okay? Ond bod hwn wedi dod lan yn y sialens, fi'n credu taw'r sialens I chi wythnos yma, yw just I bido timlon dor calonus dros rhywbeth. Falle'ch sialens chi yw I wella wrth rhywbeth sydd I falle upseto chi, neu rhywbeth sydd I neu chi dimlo ddim rhy gret, okay? Cwbl wythnosau diwetha yma. So, bod hwn yn eich sialens chi yw I dynnu'r cleddyf i'r mas o'ch calon. Okay? Ni gallu gwella'n hunain. Okay? A pan mae'r cerdyn yma'n dod mas, odi mae fe'n gerdyn o dor calon. Okay? Ond mae fe yno ni I gallu tynnu'r cleddyf i'r mas o'n calonau. Okay? So, sialens chi wythnos yma yw gwella'ch hunan, tynwch y cleddyf na mas o'ch calonau, achos wedyn ni gallwch chi symud mlaen I rhywbeth sy'n lot yn well. Okay? Diolch ysbryd. Dyna sialens yr wythnos. Gewn ni nawr y gair o gyngor, please, ysbryd, am yr wythnos yma. A oedd honna mae'n dod mas. Okay. A beth sydd gyda ni yw'r as o bentacle. Mae'r as o bentacle yma yn gerdyn lyflu, okay? Mae'n gerdyn sy'n dod â rhywbeth newydd mewn i'ch bywyd chi. Gallai fe fod rhywbeth newydd ariannol, gallai fe fod prosiect newydd chi'n dechrau, gallai fe fod syniad chi wedi cael I wneud busnes eich hunan, okay? Rhywbeth I wneud ag arian rhan fwyaf ar amser, okay? Gallai fe hefyd fod yn just rhywbeth newydd yn eich bywyd chi. Os ych chi yn erfyn babi yn eich tulu, wel, gallai fe fod yn dechrau newydd I chi o achos y babi newydd sy'n dod, okay? So pethau fel yna. So mae'r darlleniad yma really yn siarad am dechrau rhywbeth newydd, okay? Genedigaeth o rhywbeth newydd. A fel fi'n gweud gallai fod hwnna yn genedigaeth babi neu gallai fe fod yn genedigaeth syniad neu mater ariannol, rhywbeth felly bod rai chi'n prynu tŷ, felly bod rai o'ch chi'n dechrau busnes, okay? So mae'r egni yn dda wythnos yma
i wneud y pethau na. Okay? Gret, okay. Os drychwn ni ar hwn yn ei gyfanrwydd nawr, okay, mae'r awdwres, mae'n fenyw lyflu. Gallai bod hon yn fenyw sydd yn rhan o'ch bywyd chi, okay? Gallai bod person fel un yn eich bywyd chi. Person sy'n gwybod beth maen nhw'n moyn, person sy'n nabod i hunain yn emosiynol, maen nhw'n mynd ar ôl beth maen nhw'n moyn, a maen nhw'n berson sy'n joio edrych ar ôl pobl arall, okay? So falle bod rwy'n fel un yn eich bywyd chi. Neu falle taw chi yw hon, okay? So mae egni'r wythnos yn lyflu. Egni gobeithiol wedyn ni yn y darlleniad yma, okay? Mae gobaith yn redeg trwy hwn i gyd, okay? Fel fi'n gweud, mae'ch sialens chi wella wythnos yma. Mae eisiau fi wella o'r annwyd yn sefno fi, okay? So byddai'n gwella o'r annwyd gobeithio. Ond ty beth sydd ddim quite yn iawn yn eich bywyd chi, cymrwch wythnos yma i wella wrtho fe, okay? Ys sialens chi wrth ysbryd wythnos yma yw i wella'ch hunan. So fel fi'n gweud, felly bod rai o'ch chi'n dost fel fi wythnos hyn, okay? Annwyd yr noi, okay. Gobeithio na i wella o hwnna. Felly bod rai o'ch chi'n gwella o torcalon, okay? Ond mae'r cyfle sy'n dod mewn a'r bethau sy'n dod mewn i chi yn edrych yn really dda, okay? Fel fi'n gweud, i rai o'ch chi, fi'n credu bod rai o'ch chi'n mynd i groesawu babi newydd yn eich tulu, neu chi'n mynd i glywed am genedigaeth babi wythnos yma, okay? Rai arall yn chi, falle bod syniad gyda chi wedi bod meddwl dechrau rhywbeth newydd am spel fech. Wel, wythnos yma yw'r wythnos i ddechrau fe, okay? Achos yr as o bentacle yw'r cerdyn o dechreuad newydd. Mae hon hefyd yn siarad am dechreuad newydd, okay? Ond cyn bod chi'n dechrau newydd, mae rhaid bod chi'n gwella, okay? Gwellwch eich hunan gynta. Cymrwch mach o amser mas, jyst i wella'ch hunan, okay? Rai, beth newn ni nawr? Gawn ni olwg ti'n bach mwy twfwn ar wythnos yma. Fi'n mynd i ddefnyddio'r Lightseers Tarot jyst i cael ti'n bach fwy o wybodaeth am wythnos y 40 o Tachwedd. Ysbryd, llwn ni, please, cael cerdyn i roi mwy o wybodaeth i ni am egni'r awdwres, please. A'r cerdyn sy'n mas, okay, yw brenin y cwpanau. Na mae'r bachan yn berson lyflu, okay? Mae fe'n berson sy'n nabod i hunan. Mae fe'n hollol gyffwrddus yn ei hunan, okay? Mae fe'n gyffwrddus gyda emosiynau ei hunan. Mae fe jyst yn berson sy'n gwybod beth mae fe'n moyn. Mae fe'n deall ei hunan, okay? A mae fe'n timlo really yn hapus yn emosiynol. Mae fe'n really hapus yn ei fywyd. So gyda hon, wel, wedyn ni bod balans lyflu gyda chi fan hyn am yr wythnos, okay? Achos mae'r egni benywedd ddech chi yn yr awdwres, a mae'r egni gwrwedd ddech chi yn y brenin yma, okay? Brenin y cwpanau. A mae hwn i gyd yn emosiynol iawn. So fel o'n i'n gweud, i rai o chi, chi'n mynd i groesawu rwy'n newydd mewn eich tulu, okay? A chi'n mynd i ddechrau, neu falle bod rai chi'n mynd i ddechrau rhywbeth newydd. Mae'r egni wythnos yma yn lyflu, mae'n egni positif iawn, okay? Am rhywbeth newydd yn dod mewn i chi. So, hwnna'n lyflu. A'n emosiynol mae rhywbeth newydd yn dod mewn i chi, a cyfle chi wella, okay? So, gewn ni please eglur had, please, ysbryd am cerdyn y 3 o gleddyf, please. Right, a beth sydd gyda ni yw'r as o gleddyf. So mae 2 gleddyf fan hyn, dyn ni, okay? Mae'r as o gleddyf yn siarad am bod yn glir, okay? Bod cyfle newydd yn dod mewn. Falle bod y syniadau newydd gyda chi, okay? A mae'r syniadau newydd yn dod mewn i chi wythnos yma, okay? Nawr gyda'r cerdyn yma, fi'n gweud bod chi'n gwella o rhywbeth sydd wedi anafu chi, neu rhywbeth sydd ddim wedi teimlo'n dda, okay? Ond mae eisiau chi, y sialens wythnos myna yw cymryd y cyfle i wella a meddwl am bethau newydd, okay? Meddylwch am syniadau newydd. Mae'r cleddyf i gyd yn siarad am pethau meddyliol, okay? So, yn siarad am bod yn glir, bod yn meddylwch pen yn hytrach na'ch calon, okay? Ond fi wastad yn gweud, ymddiriwch yn eich greddf, okay? Achos
dylen ni gyd ddilyn, achos mae greddf chi yn gallu gweud siwr gymaint wrthych chi. Ond mae'r cerdiau gleddyf yn gweithio chi meddylwch o'ch pen. So os oes syniad newydd ydych chi meddylwch amdano fe. Mae hwn yn dangos bod rhywbeth newydd ydych chi'n dod mewn. Syniad newydd gallai fod wneud lot o arian i chi eich mas yn bedecled ych chi fan hyn. So gallai fod syniad yn dod i chi, felly bod chi'n geni syniad newydd wythnos yma gall ddod a lot o arian mewn i chi. Mae fe'n ddechrau i rhywbeth. Mae'r as yn siarad am dechrau newydd. Dechrau yn rhywbeth newydd. A gan fod y ddwy as yma ydych chi, mae fe'n meddwl bod dechrau newydd ariannol a syniadau newydd yn mewn i chi. So gweithwch arna wythnos yma. So syniad newydd ydych chi am fusnes. Cyrwch amdano fe, mae fe'n mynd i ddod ag arian mewn i chi. Gewn ni, please, eglurhad ysbryd. A mae'r as o benteclau, neu'r as o gen ioga. A mae tair yn dod yma. Rai, fi'n mynd i gymryd nhw. So mae fi efra cymryd tair, ond mae'r tair yn moyn dod mas. So, beth sydd gyda ni yw'r 4 o benteclau wedi droi rown. Rown ffordd wyth, fel i fi'n cael gweud. Nawr, amser mae'r 4 o benteclau rown fel yma. Mae'n siarad am cadw pethau rhy agos i'ch chest, Cadw pethau rhy dyn, dylaru pethau rhy dyn, Mae hwn yn gweud, right, sy'n eisiau chi dylaru pethau mor dyn ar allwch chi allwn fynd rwyfaint, So os ych chi wedi meddwl dod i arian mewn i rhywbeth newydd, nawr yw'r amser i wneud e, Dim eisiau chi ddyla mor dyn i bethau. Gallai fe fod sôn am berthynas, le chi'n gorfod symud mlaen o rhywbeth sydd wedi bod yn dorcalonus a gadael fynd o fe, dim dal ar rhy dyn i bethau, So, yr neges yn hon yw pidwch dal ar rhy dyn i rhywbeth. Mae eisiau chi just gadael pethau just i fynd, neu os ych chi yn berson sy'n dal ar yn dyn i'ch arian, So, mi eisiau chi ddal ar mor dyn, mae popeth yn iawn. Mae'r gardyn yn gweud popeth yn iawn, A dy beth yw'r cyfle yn sy'n dod mewn? Dim eisiau chi fecso achos bydd popeth yn iawn. Dim eisiau chi fecso os chi'n mynd i roi arian mewn i prosiect neu rhywbeth, mae popeth yn edrych yn dda. Yr ail garden dath mas oedd y byd. Nawr mae'r byd yn dangos diwedd i rhywbeth. So chi wedi dod trwy cylch yn eich bywyd a chi wedi dod na'r i derfyn y cylch. A mae hwn yn gyfle wedyn ni i chi stepo mewn i cylch newydd. A fel i fi licio gweld y garden yma hefyd, fi licio gweld y garden yma fel cerdyn, mae'r byd dych chi o'ch blaen. Allwch chi wneud dy beth i chi moyn. Fel maen nhw'n gweud yn Saesneg, the world's your oyster. A mae gallwch chi wneud dy beth i chi moyn mynd. So dy beth yw'r prosiect yma? Chi'n meddwl dechrau, neu ty beth yw diwedd rhywbeth, mae'r diwedd yn gorfod digwydd mwyn i chi symud mlaen i'r cylch nesaf yn eich bywyd chi. So mae'n really bwysig wythnos yma. A bod hwn wedi dod lan dy'r as o benteclau, wel, wedyn ni, mae'r cylch o chi arno nawr wedi cwpla, mae wedi gorffen, A nawr mae'n amser i stepo mewn i'r, ty beth yw'r peth newydd sy'n ar eich meddwl chi. A dath y garden un mas, boys. Y garden diwetha dath mas oedd yr haul. Mae'r haul, boys, cerdyn gorau yn y dec, Cerdyn gorau'r dec yw'r haul. Mae fe'n siarad am hapusrwydd, digonedd o bopeth. Yr hapusrwydd gorau gall fod, A hon moyn dod mas, oedd y tair garden un moyn dod mas. So, ddysbryd moyn i fi weid wrthoch chi, wythnos yma, mae cymaint o positifrwydd yn y darlleniad yma, Cymaint. Fel fi'n gweud, gallai rai o chi fod yn croesawu plentyn newydd mewn i'ch tulu, Gallai fod rai o chi yn dechrau busnes newydd. Gallai fod rai o chi yn symud mlaen gyda'ch gyrfa, felly symud mewn i gyrfa newydd. Gallai fod rai o chi'n
rhoi arian tu ôl i rhywbeth, okay? Felly bod chi'n mynd i helpu rwy'n i ddechrau busnes neu rhywbeth, okay? Ac o'r cerdyn ola dath mas, boys, okay? So hwnna'n gweithio fi ta beth i chi wneud wythnos yma, mae fe'n mynd i droi mas yn ffantastig, okay? Galle fe byth fod yn well na cerdyn yr hael, okay? So, waw. Ta beth i chi wneud wythnos yma, mae'r hael gyda chi, okay? So, ymddiriwch yn yr hael a byddwch yn bositif yn popeth chi'n neud. Byddwch yn hapus yn y penderfyniadau chi'n neud wythnos yma. Newch yn siŵr bod chi yn gwella, okay? O ta beth sydd ddim yn teimlo'n gret yn eich bywyd chi. Cymrwch mach o amser mas i wella, okay? Na beth wedra am hwn. Ond mae popeth, mae cymaint o bethau yn y darlleniad mae'n siarad am dechrau newydd i chi, okay? So dechrau newydd yn eich bywyd teulu neu'ch bywyd ariannol, okay? Dechreuad newydd gyda chi fan hyn. A mae fe'n mynd i droi mas yn ffantastig, boys, okay? So be fi'n mynd i wneud nawr, ar ôl darlleniad leflu yma, fi'n mynd i gymryd un cerdyn jyst i orffen, fi'n mynd i gymryd neges o'r angylion i chi, okay? Jyst neges bych i orffen y darlleniad am yr wythnos. A gobeithio wythnos nesaf bydd yn lais i dod yn ôl, so byddai'n swno'n well, okay? Diolch i chi am stico defi trwy'r darlleniad os chi wedi cyrraedd mor bell a un, ac mae'n lais i yn ofnadw ar y foment. Okay, ysbryd, llwn i gael un neges diwetha jyst i orffen y darlleniad, please. Mr. Ti weid wrtho ni. Waw! Okay, yn y dec ma, okay, mae'r dec ma'n Saesneg, okay, cerdio oracle i nhw. A beth i fi'n neud am sef nhw'n dod mas, fi'n cyfieithu nhw yn ymhen a fi'n gweithio chi'n Gymraeg. Dy'r cerdyn ma sy'n eisiau fi gyfieithu. Achos, beth yw'r cerdyn ma? Hireth. Okay? Hireth yw'r cerdyn ma. A mae'r cerdyn ma'n siarad am hiraethu am rhywbeth, okay? A ni sy'n siarad Cymraeg, ni'n gwybod, mae hireth yn meddwl fwy na just longing, fwy na just homesickness. Mae hireth yn rhywbeth yn ei hunan, okay? So chi'n teimlo hireth am rhywbeth, a mae teimlad y fi, taw felly taw, perthynas yw hwn, okay? Felly bod rai chi'n teimlo hireth am berthynas, felly bod chi wedi bod trwy cwbl o berthnasau, gallai fe fod, sy'n rai bod e'n berthynas romantic, okay? Gallai fe fod berthynas busnes neu just ffrind, okay? Chi'n teimlo golled am rhywbeth, a mae hwn yn gweud, mae ysbryd yn gweld bod chi'n hiraethu, okay? Mae ysbryd yn gweld bod chi'n teimlo hireth. A mae fe'n gweud bod chi'n hiraethu am y ser, okay? Chi'n hiraethu am adre, okay? A pan i fi'n gweud adres, mae fi'n siarad am adre y tŷ, fel i fi yn y tŷ nawr. Fi'n siarad am adre, okay? Ochr arall, yr ochr arall. A pen y bod chi'n sylweddoli fe neu nag i chi, ni gyd weithiau yn bywyd yn hiraethu, okay? Achos, os ych chi'n berson ysbrydol, okay? Maen nhw'n gweud bod peth o'ch ysbryd chi dal ar yr ochr draw. A mae rhan o'ch ysbryd chi sy'n dod i'r ddiar yma, wedi dod i'r ddiar yma i ddysgu rhywbeth, okay? A mae rai o chi'n hiraethu am fynd nôl adre, okay? Ewn ni gyd nôl, okay? Pan fyddwn ni'n barod, pan fyddwn ni wedi dysgu beth sy'n eisiau ni ddysgu yn y bywyd me, okay? Ewn ni gyd nôl. Ar y funud, chi'n hiraethu, okay? Chi'n gweld eisiau rhywbeth, okay? Ond please wythnos me, cofiwch beth sy'n dechu fan hyn ar y ddiar, okay? Sy'n eisiau chi hiraethu, felly bod chi'n gweld eisiau rwy'n chi wedi colli, okay? Rwy'n sydd wedi symud draw i'r ochr arall, okay? Ond maen nhw'n gweithio chi, mae cymaint fan hyn ar y ddiar sy'n eisiau chi dal i wneud. A cymaint fan hyn ar y ddiar sy'n eisiau chi dal i joio, okay? So sy'n eisiau chi hasti i fynd adre, okay? Joiwch eich bywyd fan hyn gyntaf. Mae still pethau da chi ddysgu, okay? A mae still pethau da chi fynd drwyddo yn y bywyd yma i chi fod i fynd drwyddo cyn bod chi'n mynd adre, okay? So, dyna neges lyflu wrth ysbryd. Diolch fawr ysbrydion, okay?
neges lyflu i chi am yr wythnos yma. Neges positif iawn. Os oes rhaid i chi yn croesawu babi newydd, wel, llongyfarchiadau mawr i chi, okay? A rhaid i chi sy'n rhoi genedigaeth i prosiect newydd, neu busnes newydd, neu gyrfa newydd. Joiwch yr wythnos, okay? Ac mae lot o bethau positif, Gaethon ni'r hael, okay? Dath yr hael mas. Gair o gyngor gan ysbryd, yr hael. Joiwch yr wythnos a joiwch beth sydd chi fan hyn ar y ddiar. Okay? Diolch yn fawr i chi am wylio heddi. Os ych chi wedi joio fe, please roiwch bawd lan a please cofiwch dan ysgrifio a mae pob beth bach yn helpu fi a wedyn ni gollwch chi ddim darlleniad newydd chwaith os newch chi dan ysgrifio, okay? So diolch yn fawr i chi am fod da fi heddi. Fel fi'n gweud gobeithio ar mynd tro nesaf bydd ddim ynwyd yno, byddwch chi wedi deall fi'n well, okay? Joiwch yr wythnos bwys, mae lot o bethau positif i ddod i chi wythnos yma. A tan tro nesaf, drychwch ar ôl eich hunain a joiwch yr wythnos.